eke ha re bue hele wena jwale ke tla o fa sebaka mosadi enwa o 45 years o na le 45 years o ratanne le ngwana hao a le 17 years jwale hona jwale mora o re ha sa morata ba khawane go o mo plisa ka sa le ha tla ka tlumosadi e Ntate Thuso o tsena a sa a ile ka tsile thabalike e bile ngwana o tloletse mosebetsi ha sa sebetsa o dutse hae ha sa dutse hae mona ke mona ba lo mo tshwarisa a re ngwana o mo bitile ngwana ne ka o mo bitile empa ile batho ba neng ba utlwana ba ratana a usona a itholetse ntho le bentofo Ntate a dula le yena ka mkhukhu ka mono ka jeno o mo bitile beke tla ka la bone ba ya khotho okay motho ke di ex hona ka ofela hona ke tsona ntho tse ya utla le bomme ba di etsa ntho tsene ke batla o tlo utlwe wena mo mamedi a rate hang o mtshwarele ha ntho tsa ke di etsa tsa madi thola manne ke kwala ska tlo bitsa batho ka mabitso le a utla ntho tse etsahalang le a utla he bomme 45 years ngwana o 17 years a tshebana ba di bona dintho Jesus Yesu wa Nazareta ha he bana ba di bona ngwana 17 o sare mahlo vara vere 17 years o sare mahlo nta mo le 4 le 5 di kopanang teng di etsa 9 17 years ngwana wa 17 nahana ngwana 17 ha bona kusile power station e kana e re lai e re mpo betsa molodi mu hey le tsamba le fatsele le ya le bana ba rona 17 years kana ngwana ha itukulla ho Magogo re sani ku isa ntsovoro ka o etsa ntwana ha o tsamai mona ha o tsamai ko lahlela flageng ke bitsa bogata o etsang wena o etsang ke lata bogata o re ke lata maponisa so o bone di power station tse go ka ha le mme ka ngwana hae le ena moshemane o hore na bathong moshemane bo 18 19 kwana o sale kwana go bo 40 a ko bone bana ba hola ka pele hakaka a ko bone bana ba hola ka pele hakaka ba be ba tshitswe ke di power station tse kholo bo kukutsile ba tshitswe ke power station tse kholo bana bo mamang ba tshitswe ke tshepe tse kholo tsa e-sport ha le bona bana ba bashimana ke re ba tloela ditedu ba di tloele di be kana batho ba nahane hore ba se ba le baholo ba di tloele hona ne hore motho a theke ngwana e tla o tshisa power station tla o tshisa e-score moshimane botsa banna ba le basadi ba kileng ba sebetsa e-score ba tla o jwetsa tshepena e kena hara mollo boy they shall brand